Alright, guys, if you are a Grant subscribers, I think by now you should have known the Grant community. So he just came out and with this update. So I want you guys to listen to him and tell us in the comment section what you think out of what he said. And subscribe if today is your first time coming to the update. Appreciate you guys, and subscribe if you have not subscribed, and share this video so that other people can also benefit through you. Appreciate you guys for stopping by, and bye for now. Una good morning. My name na Chief Kayode Tajudeen Ajayi, the Akogun Agbekoya worldwide. I thank God for his goodness in my life. I land gidigba this morning to open their yansh again. I don see something for this Grant community. They don attack me spiritually. Make una keep attacking me o. Nobody, no human being for this life go fit kill me. Na only God who create me fit kill me. Make una still dey carry dey go. Nobody go fit shake me. I keep saying this, me, I no be social media man or say maybe dey rant on social media. I be warrior. Una wey una dey talk nonsense, wey una dey use na talk dey support people wey dey collect money, dey scam our people. Judgment of God dey wait for una. Somebody call me say all this write up wey dem dey do dey abuse me, say im dey vex. I say make e no vex. Anybody for this life wey dey talk truth must receive insult, must receive attack. Know say this world wey we dey, people no like truth until when they about to die. Na im they come dey say, "Ah, this man don tell us o, na we no listen." Na God send me to una, say make I dey tell una the truth, make I dey open una eyes. If na human being sent me, I for don back out tey tey. God send Jesus Christ to the world. Wetin dem do for Jesus Christ? Eh? See how dem drag Jesus Christ. Even though when the king was asking, na who make I release out of Barabbas and Jesus? They say dem prefer that Barabbas wey dey steal their money, wey dey thief their money, wey dey kill them. Dem say na Jesus make dem go kill. Can you imagine? That is what is happening in Grant community. Una no like people wey dey come out dey tell una truth. The people wey dey use una head, the people wey dey collect money for una, na una like. But one day, una go come out, una go celebrate people like us. I thank Comrade Ambassador Pascal Anyanwu. The man dey waka well well, e dey do better thing for una, una no know. That is the president of CEOs in Nigeria. I wan make una CEOs wey una dey for this Grant community, make una open una ears. Na una dey cause katakata for una sef for Grant community. All this extortion for don stop tey tey. No association above CEOs in this country. If all of una gather under one umbrella wey dem no use una head, take bring all these people join una body, ask them say if truly Supreme wey dey collect money for una dey deceive una now, say im get grant, show us the proof. Na where the money dey? Na for don, I mean, na for don see the truth. Na for don see wetin we dey talk. But as this man come out, Comrade Ambassador Pastor Anyanwu, instead make all of una come join hand together, take fight people wey dey deceive una, dey collect money for una. Dem bring another people, dem say na dem be the president. Later, everything dey scatter. But this man stand gidigba say nothing go shake am. And the man don make way well well. Any Any CEO in Nigeria, every year dem go dey collect money, and no be say dem go say make una dey bring money come collect money as dem dey do for here now. I don't know, maybe you people no know wetin dey go on. Somebody tell una say him get money, him come see say bring him money come dey collect money. I no know say una suppose to think am very well. I talk say I wan give una money now. I come say, okay, before I go give una money, make una go dey bring money, and the money wey I come dey collect from una no be small money. She started dey collect 50,000. When the hyping come dey go up well well, she don turn am to 100,000 now. Na house no go open. Make una dey pay, make una dey pay. I advise una, I join una say make una dey pay, make una dey pay to am. Say una no wan hear the truth, abi? Make una dey pay. And one criminal don come out this morning again, go make broadcast say him be PRO, for una to know say criminal dey plenty for inside this grant community. And the reason why wey that criminal go make that V note, I go tell una. But before I talk am, may I even greet my sister, my powerful sister, the Iron Lady of Africa, and the most powerful, the most beautiful sister again, that is Princess Brenda. These two women, they are doing great in grant community. They are doing great. Make I come join am with my second in command, that is Honourable Lawal. Oh my God, the man dey try, no be small. Alhaji Adebowale, him dey try too. We join hand dey waka everywhere because of una. And that waka wey we waka, wey take us to House of Representative, na you see say yesterday wey dem bring the picture and the write up say make una no carry una money give anybody. The office of the House of Representatives wey we go, him tell us, he say any grant or loan must pass through him. And we come say, okay, make dem dey do the findings for us. But the man talk say make we tell everybody say make una no give anybody 1 naira, 1 naira for Nigeria again. And we still get another plan wey I no go talk, because if I don tell una my plan, because our plan wey dem no know, na im make dem go bring that picture of Abdul, say him go for House of Representatives on this issue. And that picture dem don show us now, no be 6 months. And if una see that picture well well, una go see say na Photoshop, because dem don get plan on ground to dey collect money. That is the reason why wey you see all these things wey dem dey bring out tey tey, for you to know say I know wetin I dey talk. As dem bring the picture out yesterday, wey dem bring am out yesterday, say we go see the man in charge of grant and loan in Nigeria. Na you see say dem don fly out to again o, go bring him picture. All this thing wey you see wey dem dey still do this morning, na APGPN go dey do am. Na dem bring that man, na dem bring am go dey talk this rubbish say the CEO president is now the new CD of UAAG. Is a lie. No meeting. We always dey every day dey plan because of una, say we must get this money. And the investigation dey go on now. Dem don take everything for ground, dey do investigation, but dem tell us say nothing like palliative. If palliative even happen, na government go do am. I no go fit talk anything on, I no go fit talk everything on here now. I no go fit talk everything on here. But wetin I wan tell una, Theophilus no get 1 naira, shishi no get wey go give una. This woman wey dey, I don't know who go do juju for these people sef. This woman wey dey say make una dey bring money now, she no get 1 naira wey wan give una. 1 naira. I don talk am for my VN several, say if she get money, make him sue me. I go answer am. If Theophilus get money, make Theophilus sue me. I go answer am. All this thing is a lie. APGN don come out. How many times wey Abdul don come out tell una say He no collect money from anybody, and he no ask anybody to collect money from you people. And we hear say, even though I have number of one of their agents for this 15,000, 20,000 wey dem still dey collect, say dem dey do capturing for now. Na eyes no go open. And I dey talk am, proof of payment dey here. If I dey talk lie, if dem get money, make APGN go sue me, say me Akogun Tech say dem no get 1 naira. We dey come on them, make una no worry. They are the terrorists wey we get in Grand Community. And na una cause am, na una cause am. You are the one that make them to become terrorists in Grand Community. APGN no get shishi wey dem go give una. Na me talk am. 1 naira dem no get. But very soon I go hear am. And anytime wey we talk now, you know say dem don lost their voice. Dem don lost everything. You know say people wey suppose to fight for una, na dem truly. But because dem sef don collect money, dem don put hand for where Theophilus put hand. Dem don put hand for where Supreme don put hand. So dem no go fit come out to challenge them. Do you hear say dem don come out say, Supreme, oya, why you dey collect money now? The one wey don collect, te, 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 nothing come out from it. Now you see dey do new one now, abi? Dem no fit come out to challenge that woman. Lie, lie, dem no born them well. Dem no fit come out to challenge Theophilus wey be say na dem even arrest am that time o, wey Theophilus say he no get money, confess from EFCC. And na still dey move, dem still dey mugu una, na still dey pay to the hand of person wey talk say no money. I talk am, if person fit leave himself, this is a sacrifice I can do for my people. It's a sacrifice. It is not my money, but God send me make I dey open una eyes. I risk my life to come back to Abuja during the time of protest, wey we no even know wetin go fit happen sef. And people say maybe we dey support UAG. No be say we dey support UAG, but UAG is not, they are not coming out to collect money from my hand now. And during the time of that UAG, APGN, that the one they are hyping it. You see Abdul when he dey show us, hey, this is the hall where we go do the capturing now. This is the place where dem go. You una see am now. How many times wey dem don come and tell us about UAG? How many times wey we don get face to face meeting? I know wetin I dey talk. Wey dem tell us say dem just dey come from villa now. Dem dey call them, wetin dem call them, villa boys. I'm telling you, dem be bush boy, dem no be villa boys. Na where dem fit enter for inside villa? Who dem dey go meet for there? All these things is a lie. They were just deceiving you people. These are the hypocrites. Na that they use, you know, they are using people that instead of you to focus on the person wey dey talk truth, na dem na dey focus on. Na prefer make dem dey collect una money, dey eat, dey live fine. Make una children no fit go school again. Make una dey waka from one place to another, make una no see food dey eat again. Na prefer am. About those write up and abuse, we take care of it. That's why I no wan talk anything. And we no dey even abuse people. We go see say anybody that is coming out to write against someone bad things, you know say that person is not responsible. So person now go come abuse elderly man. I come count that person as a responsible person. Even that person come to my one need something, I will tell her, I go rubbish that person. So that's what they are. People that are using to abuse, they are nonsense. They are nowhere to be found. But very soon we are coming after them. And the platform they are using to abuse people, all of them go hear am from us. So I'm using this opportunity to tell you now, say we dey on ground gidigba, and nobody go know our plan. Nobody know our plan, but we go surprise, we go shock una. We go shock una. Me, I believe say this money we go surely get am by God grace. We go surely get am by fire by force. We go get am. We must get am by God grace. But make una stop dey give them money. APGPN no get 1 naira shishi wey dem go give una. You hear say their man don come out yesterday, come out again say in the book and say the exercise that is going on, they don't know about it. Na true? Na true? And una dey give them money, na eyes never open. You hear am when Abdul dey make broadcast, out there we don take care of the two broadcasts. Wey talk say they no send anybody. Even though we know you people, most of, let's say, let me say, 40% knows the truth. The one in Port Harcourt, because most of the evidences wey people get, but the authentic one wey me I get, if I start to release am, e go shock una for Grand Community. But time never come. Time never come. Na year wey Abdul come out, that day, na him I don't value that guy again. Coming out, when me I get proof of payment here saying they are not collecting money from anybody, and they don't send anyone to collect money. Na true. And you in Grand Community, dey there, you still dey mumu yourself, dey pay them. Dem dey use some people to dey deceive una, una still dey gree. Na mumu, which day na mumu go finish sef? Supreme don come now, carry una another, carry another story with some people. Dey knack una different stories. Dey collect money again. I don't want, if e no be say na God send me this message, I for don back out tey tey. But we no go back out o, until when we get this money. Many people can come out to abuse us. You can call us names. So far say we no come out say go give me money or give so so people money or carry your money give, that one I no dey feel am. Shey you understand? The money wey we dey spend now as we enter again, na our money now. We no come and say make una give us money now. But people wey dey come and say make una give them money, wey una dey carry money give them, na dem be the good person, na dem be good people. Someone dey talk say Apostle Ken. Well, I pray for a successful disbursement. Do you know wetin that man dey pass through? Do you know how many times wey dem wan assassinate that man wey don escape? Person wey no close to that man no go know wetin dey go on. Do you know all these terrorists in Grand Community, wetin dem dey, this man dey do? But he was silent, watching. He made mention something. He said, if truly God wants him to do it, by God grace, he will do it. But me, I believe say he was sent to do that, and God will give him a way whereby this thing will come quickly, so that everybody will go rest. God will make a way for him. That man, if una know wetin dey pass through from one place to another, but we decided to come out to join hand, not to collect money from people, to join hand with him, to waka from places to places. Shey una understand? So that we go fit see the main truth wey dey inside this thing. Him dey tell una say na jeje wey him sit down is the only country director wey no know say him name dey one place. Na these people come and tell us. So I dey here in Abuja. People wey dey come out, dey rant, dey abuse us, dem no dey here when we dey do meeting o. One person come come out, him dey abuse we elderly men in Grand Community. Na come dey hail am, dey call himself Kelly. The person don really, he don, curse is already on him. I'm telling you, apart from that curse, he go hear am from us. Because if it's not already cursed, wetin we do am? Do we know him? We don't know him. He was writing rubbish, abusing us. And make una tell you now, because of all this wey una dey promote, na him God never answer una prayer. Because of all these criminals that una dey support, na him make God never answer una prayers. Everywhere wey katakata dey, then you think say prayer dey work for there? Some people dey pray, devil dey bring am down. How many times I don come and say na peace we need? How many times I don come out, Grand Community? But they say they don't need peace because they want to still collect money from your hand. That is the reason why we say dem go fly out, dey abuse, say dem don't need peace. And people will keep dey support them, say dem no need peace. You no need peace and you need money. Grand Community, una no need peace, na money wey una need. So una come believe say na katakata go bring money. That peace wey we dey preach, wey una say una no need, na im dey make una still dey lose money. And I still want to talk to the senses of all CEOs. Make una gather una self o. All NGOs, make una gather una self. to stop all this extortion, to stop all these scammers. If una no do that, to stop all this fight, make una summon APGPN now. But no, make I no teach una, because we get our own plan too. Now una know wetin una go fit do. The only thing wey I know say, the only man that I trust so much that is leading the CEO in Nigeria is Pascal Anyanwu. That comrade, if you sit down with him and he explain how far they have gone, you go surprise. So I just want to use this medium to talk to una, say make una open una eyes. All of these people wey dey talk say money dey, dem no get shishi wey dem go give una. All the people wey dem dey support them, some of them dey make money from that their support. Dem dey make better money. That's why you see them dey come out, dey support them. Dem no get 1 naira. I still repeat am. Dem no get 1 naira. Assuming say all of us don come together as one, this thing go open. Everybody go know the truth. But because you people failed, you disagree. Assuming that CEOs in all 36 states, we pick five five CEOs. If there is meeting in all states, so five five come say, okay, all five five CEO from all the states should come to Abuja. Now, if CEO come to Abuja, now they sit down with, they now call someone APGPN. Oh yeah, wait, the money we now get. How una wan give us the money wey people dey pay now? Because na mugun dey pay them. Me, I no go fit pay. Now say people money wey we dey pay, wey people dey pay, any pay wey pay them na mugun. Dem go show una proof. Una see the proof. Na CEO go come out tell Nigerians say this money dey, we don see am. As this Supreme come now, if all CEO now gather, say us, anybody should not pay 1 naira, that we have an association, a very powerful association. Now come where im dey now, when use una money to collect, come ask am say, oya, where the proof? Wey carry una go some offices, central bank, show una the proof. From there, una go come out, say, okay, Nigeria, we don see the proof o. This woman get money o. Now una go talk am. Same thing, Theophilus. But because they say they no need peace, because they know say if peace dey, if all CEO gather under one umbrella, secret go come out. But no be CEO go still send their, after this now, you go see them go still dey send messages to platform say dem dey abuse Agogun. Make una continue dey abuse Agogun. Make una continue to abuse me. Me, I go continue to talk, to come out to tell the masses the truth, because I know say one day the truth must actually come out. You know say nothing wey I don talk wey no dey happen. Person say, me dey talk say UAG get money. I say, okay, you people, the thing wey you go tell me say, do I come out say pay UAG money? Have I ever come out say maybe because I dey support UAG for UAG to make money o? The time I used to come out is because of the masses, the dying masses, depression. And who dey tell me that time, APG and UAG, they are together. They are working together. Now dem say, okay, when this Pastor John, all of them come say money dey, say yeah, all these, what I dey call them, wey dem dey work with, wetin I dey call these people, wey dem dey call them government committees. Now we go still come out to support what they are saying. Say, okay, they say there's government committees. But when I come tire, say, who are the government committees? We have to know them. Now you see everybody come out, they abuse me. They are working together in peace then. Dem go tell us, we dey together. We dey do meeting one on one. They will tell us, say, ah, everybody in the meeting, money dey o. At times, we go sit down together one by one. We go sit down, we go eat together. Then go tell us, say, make una no worry. Money dey. That's what I always come and tell the masses. But I've never come and tell the masses, say, give so so person money. If I have done that, bring my V note and let me see am. Even though this UAG you are talking, Apostle Ken, we started with fight before I finally now know who he is. I can boldly tell you that Apostle Ken is far better than all of them. He's far better than all of them. Because anybody that is doing bad thing, coming out to show you that he's doing good, that person is worse than devil. This time that they are collecting money, this UAG, they use the name of that man to scam Nigerians now. They use his name to scam Nigerians. But the day that man will come out, to open his book to talk to Nigerians, people go fear. People go fear. Some people go go kneel down and say, "Ah, God forgive me." But me, I just want to tell una say, stop giving money. Actually, this my VN don long well well o. Don long well well now because of say I dey use this VN to dey preach to una. Say make una wise. CEOs, this is your time. You can still make it. All CEOs that want to join, actually, all the states, they have completed. We are working, even though we are doing, there's a lot of things is going on now that I can't open up here. If you want to join the ambassador, call his number or call my number. I will link you. The state you are, you will see your chairman over there. There's something serious that is going in Nigeria that will shock everybody that we are doing on the ground. It will shock everybody. I still want to declare is there's no APGPN in Nigeria again. Don't talk about APGPN. If you are coming to talk about APGPN, that means you don't know what you are doing. Because you don't recognize APGPN. We know them as a grant fighter. And which fight are they fighting now? They are fighting for their pockets. They are fighting for their family. They are fighting to make money for their self. So we are the fighters, and we will continue fight until we get this money. We have decided to give our life, to risk our life, to lay down our life for the masses. I know the itch that always come to me, but me, I fear. I don't fear anybody. Spiritually, I don't fear them. I still want to appreciate the leadership of all our great grant fighters in grant community, those that are working day and night for us to get this money. But as I start mentioning their names, this thing will still long. So I'll stop here. God bless Federal Republic of Nigeria. God bless our President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. God bless every truth fighters. No be the one wey go fight for front here, go dey collect money for back o. God bless